Ɓe noddanno min kadi 23 heures hanki, ɓe inni Alhaji Alasana Jallo hewtiti ka suudu gaaɗen. Himo e jam, tana o alaa e makko, o barma, o barminaaka. Ɓe alani men bandi, ɓe nangi ɓe, e forsi ɓe landike ɓe yo ɓe ittu mbuuɗi, ɓe inni ɓe mara mbuuɗi ko ɓe itta, ɓe gerdi ton nen haa kono ɓe huli pression gouvernement on, parce que tawi soono o ɓe hulude, ɓe andi gouvernement on no siiwi ɓe, e ministre de la sécurité o ƴettanno men garantie nangay ɓe, bon ɓe andi ɓe huli, ko ɗum ɗo waɗi haa ɓe acciti mo, ɓe addi mo haa e nokkuure, ɓe acciti mo ɗon, mi anndaa si ko moto est-ce que on no o ƴetti o hewti ka men ɗo. Kono non meɗen anndi kan ɗum ɗon huunde waɗaali mo, himo e jam. O haalanaali men, o anndaa, parce que tawi ɓe waɗi goɗɗum, ɓe ñappi mo. Fewndo ɗo ɗen ni, police ɓen arani mo ga ko yaka DPJ, hara no woodi ko ɓe lanndotoo mo ton, kanko e woɓɓe goo ɓe yaadi ton. Oɗo ko ciwla ko bandi ɓe arani mo ga, tawi mo iwde juulugol ka jaami'u, ɓe teɓɓi mo ɗon, ɓe naɓi mo, ɓe woni sabu goɗɗo, on ɗon feƴƴini. Haray men torike jamaa on muññagol yarlo, yo Allah waɗu mo ahlul janna, naatoowo aljanna.